Bon dushi, mi ta trae afspraaknan. Por fin mi a haci traha afspraak pa mi por saca mi cedula pa mi por identifica mi mes. Mi tambe ke, mi tambe ke. No dushi, bo ta chikita ainda. Alicia kon ta? Ey Claudia kon ta? Bo check e sistema di traha cita online caba? Bo mira kita nos so t'ey, tur hende ta sinta na cas traha nan cita. Uhmm, ta masha ora mi ta purba traha mi di dos afspraak. Pasobra mi mester un afspraak pa mañan, un pa otro mañan, un pa otro otro mañan, anto e dia siguiente tambe. Pasobra mi sa ki dia Johnny por bin. Wak Johnny aki e tin ku bai beisbòl, e tin ku bai sòftbòl, e tin ku bai futbòl, e tin ku hunga dominó. Mi ta keda kla. Pero Alicia, bo tabata sa ku ta un sita so por traha? Kiko? Ay no, mama. Señora despensa, kon por ta? Promé ku señora traha un sita no, señora mester wak si señora por bai. Ya asina nos no ta stroba otro persona pa yega na un sita. E sistema nobo aki no, e no ta bai permití nos traha mas ku un sita pa mesun produkto. Pa mas informashon, bishita e página di Facebook di Ministerio di Gobernashon, Planifikashon i Servisio òf traha e afsprak riba sita punto gobierno punto cw. Bo a chèk e sistema di traha sita online kaba? Sí, yu. M'a traha di mi kaba. M'a chèk ki dia mi tabata liber i traha mi sita. I abo? Un mensahe di Ministerio di Gobernashon, Planifikashon i Servisio.